SM. Yan ang fireworks. Perting daghan ng tao. Hanggang nga sakyanan, nga parking. Yan, taga Bacolod, oh. Festival. Oh, no. Hanggang nga parking sa SRP. SM. Ay ga picnic, family. Oh, busy kaayo. Dugay-dugay naman. Dugay-dugay mo, no? Daghan sa kayo eh. Pila ko ka million. No. Na daghan kaayong nanaw. Kuyawan pag dool, kuyawan ang ito pisto. Na drone. Look. There's the drone. No, drone. Drone na. Busy kayo ang mga sakyanan kay perting dagana. Sa SM. SM. Ang usa naadiri ni tubos. Agoy. SM na lingnaw kay si Nate. Gusto siya muna na busy kay ang car no? Dagan kay car no, dagang car be. A lots of car. No. SM. No. Yes, SM. SM Seaside. Nindot kay ang fireworks sa SM Seaside. Daghan kaayo. Fiesta sa Cebu. Diba, Pixinyor? Uy, your hands. No, go out your hands, baby. Oh, no. Nay nag-picnic. SM. Oh my. Finish na ang fireworks. We go home na. Let's go to a party. Yeah. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. Bye-bye. Bye-bye, SM. We go home na.